au jardin du Luxembourg. Cher et vieux Luxembourg, c'est vers 56 que, dans les environs du palais Médicis, s'étaient logés mes bons parents, dans la pensée que je serais ainsi tout proche du lycée, dont alors j'étais l'un des mauvais écoliers. Et le jardin royal, au massif régulier, au vaste boulingrin de verdure qu'embrasse les gracieux contours de sa double terrasse, m'accueillit bien souvent, externe paresseux. Parmi mes compagnons, j'étais déjà de ceux qui ne supportent pas la routine ordinaire et font sécher des fleurs dans leur dictionnaire. Et, poète futur, quand les rayons derniers du soleil s'éteignaient sous les noirs marronniers et que je m'attardais, rêveur, au pied d'un arbre, il me semblait parfois que les dames de marbre, Clotilde aux longs cheveux, Jeanne écoutant ses voix, et la fière Stuart et la fine Valois me jetaient des regards et me faisaient des signes. Parfois encore, auprès de la maison des cygnes, quand les bateaux d'enfants, inclinant leur agrès, fuyaient sur le bassin ridé par un vent frais, pour moi ces briques mignons et ces frégates naines évoquaient l'océan et les courses lointaines. Depuis ce temps-là, j'ai revu bien souvent l'escadre en miniature enfuie au gré du vent, et bien souvent revu les belles dames blanches dressant leurs sveltes corps sous l'épaisseur des branches. Mais je sais maintenant combien il est amer de chérir une femme et de tenter la mer, et songe que c'était un grand enfantillage de désirer ainsi l'amour et le voyage. L'amour, ce fut aussi sous tes rameaux flottants, jardin chéri, que j'ai tant souffert à 20 ans. T'en souviens-tu, vieux banc sur qui j'allais l'attendre, la petite blondine au regard fin et tendre, par qui mon cœur naïf voulait se croire aimé. Quand je passe par là, dans certains jours de mai, où la laine des fleurs semble plus odorante, je revis les bons jours de notre idylle errante. J'habitais en famille, elle avait un jaloux, et souvent pour abri, vieux parc, ses rendez-vous, où l'amour me brûlait de ses ardeurs premières, Niort que tes lilas et tes roses trémières. Je n'obtenais, toujours au moindre bruit craintif, qu'une rapide étreinte et qu'un baiser furtif. Pour effleurer son front de ma bouche affolée, il fallait profiter du tournant d'une allée, et reprendre aussitôt l'air distrait et flâneur, devant le vieux gardien avec sa croix d'honneur. Mais nous avions 20 ans, et c'était une fête, et cette éternité d'amour que le prophète promet aux vrais croyants au sein du paradis. Ouais, je la donnerai toute, je vous le dis. Pour le moment si courroux, dans la pépinière, avec sa caressante et mignonne manière, se serrant sur mon cœur, elle me demanda, selon baiser que cela vu la Veleda. Au parc royal, tu vis finir sa fantaisie, et lorsque la douleur m'a pris la poésie, car on ne sent tout son bonheur qu'en le perdant. C'est toi qui fus encore mon premier confident. Triste enfant de Paris, né loin de la nature, c'est grâce à ton charmant asile de verdure que je l'ai deviné, que je la connais. C'est par toi que, jeune homme, à la chasse au sonnet, qui passait sans les voir près des joueurs de paume, je suis que l'oiseau chante et que la fleur embaume. Et sous tes noirs rameaux je reviens aujourd'hui, pour toutes ces raisons. Je t'aime, au Luxembourg, car ma jeunesse, hélas, depuis longtemps passée, sur ton sable a semé son cœur et sa pensée. Et mes premiers baisers, comme mes premiers vers, ont pris leur libre essor sous tes vieux arbres verts. Chercher la rime rare ou le mot juste enfui, et dans les voluptés du rêve je m'enfonce, à l'heure où le couchant saigne sous le quiconce, et quand pour le départ roule au loin le tambour, à toi je suis lié par un secret arcane, et quand je reviendrai, vieillard traînant ma canne, par quelques doux matins d'un automne attiédi, sur tes bancs au soleil m'échauffer à midi, promets-moi, vieux jardin, témoin de mon aurore, quelques déceptions que me réserve encore la volupté qui blase ou la gloire qui ment, que, devant une amante au bras de son amant,
ou devant un rêveur qui va lisant un livre, le souvenir encore me rendra le cœur ivre de ce qui l'enivrait en son doux floréal, et que je bénirai l'amour et l'idéal.